Phakathi. Sibonge Mlangeni nekuva ukuthi uhlala enkundleni. Nkosi, imibuto yami, Nkosi, kumbe noma ama topics lengifuna ukuthi mhlambe ukusikhulumisele wona kwekuthi, Nkosi, songqondo noma ke taka ICT tikhanzakale ukuthi sengito ema drivers noma injini ye economic growth. Umlangani ngabe angawuchazela nomhlaba, achazele sive kuthi ingabe si how ngabe ile ku adopta ngawuthi labo songqondo ngqondo kunga contribute kanjani kutemnotfo kulelive. Live lingayisebenzisa kanjani usongqondo ngqondo iRSTP ingwenyama lesakhele yona kuthi imandate yayo imaximize on the country's economic growth? I'm sure you'd agree, Mlangeni, ukuthi we have not reaped ema benefits lesiva ngazuthi mhlambe ngabe sesinawo la kwa RSTP. Umlangeni kakasite lokuthi ingabe how can we maximize ilowanyana maximize the mandate ye RSTP kustimulate economic growth? Mlangeni, uphindze, Nkosi, usitekele ukuthi wena le system uyicondzisisa kanjani, isystem yethu yetinkhundla. Angisho ke, Nkosi, ukuthi shaka lokushiwo ngusikhumbuzo noma ngilomunye ungakopi akugotshwe esibayeni nekuthi ke, Nkosi, nangabe kusho ukuthi kunalelo wanyana kunaletimo lebona sibe tikhona eveni bo unrest, health crisis, nani nani, umlangeni uthi yena mangathiwa ungikapteni ubuke lomkhumbi, letimo leto umlangeni uthi timo labuke ukuthi yena angathi addressa kanjani leto timo eveni, ukuthi general umlangeni ubuke ukuthi live strategic directions selive kuze kukhulu umnotfo ingabe besingathini. Nkosi, bayithi wena waphakathi. Bayethe wena waphakathi. Mngani wemakhosi Maswati lamahle. Singaka asikaqali kuthola ibenefit ye IC RSSTP, liphupho lenkosi lapho singakakhoni ukuthi singemaswati sigijime sifike kulo. The potential of that place si isuka ibe kulenye. Lengingakuthanda, mngani wemakhosi, kuthi athe mave lamanye afuna ukuthi which country can host their data, which country at la ngagcina leyo data yabo iqhubeke kuthi bayithole slightly cheaper than any country. Uma singavuma sithathe leliphupho silende kanjalo kube nemajala atawugijima athengise lelive lethu around the RSTP, ungamangala ukuthi lemsebenzi lengavuleka today. Yonke imisebenzi lekhona iqhamuka with an ICT based. Kunemaswati lamathathu lasuka lengakithi enkundleni latholwa ngekuthi siyakhona lenkundleni every other week, sibone ukuthi kunebantwana labaphiwe namuhla basebenza ka Google as technicians. Kuloku lesikubukako thina ngemaswati, kunemaswati all over this country lafuna kubuya atosita emaswati. Lokho ngingakujabulela kukuletha labanye. They have ICT companies. Bangasisita ukuthi sichube nayi ICT center yethu ibe competitive to other countries, ibe competitive to other world. Silethe labantu batothola imisebenzi. Sonke sikhaliswa ukuthi kusuka umsindo ngendzaba yokuthi kude umsebenzi. Lesicelako ukuthi onke Maswati uma ngabeka la lolo kudzingekako, singawakha lo msebenzi. Asidzingi ukuthi siye ngaphandle, sidzinga ukuthi siye le etinkundleni. Kunebantu labatawufika bathi naku lengingakwenta, naku lengingakwenta, naku la mangabuta nje Maswati lamahle, uyaya yini enkundleni every month? Uma wena wekunene, lengikushoko ukuthi kunemphefumulo lekhalako ledzinga thina singemaswati. Uma singayi, asiye, ngoba ngilapho sitawusita khona sakhe imisebenzi. Tinkhundla ke bekunene, Maswati lamahle, kude intfo lenhle lendlula ukuthi utiphathe, livi lakho lilalelwe, tikhalo takho tithathwe tentiwe. Kusuka lephansi la kusuka khona si etinkundleni, kunyuke kuze kuyofika etulu. Nalabantu siyatikhethela, asikhethele abantu labanye. Siyatikhulumela, asikhulunyelwa abantu labanye. Hayi, nina bekunene, ngiyathi sekufuneka siyovala. Maswati lamahle, lalela ke, sesivala lo msindo lobo usukile ususwa kukhala kwetisu kuthi site lemsebenzi. Mina lengingakusho kuhulumende ukuthi asisebente busuku nemini, sivule la kuthi basebenze bantu. Asisebente busuku nemini kuthi kuvuleke imisebenzi kubantu. Sengidina nje. Order, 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 order. Sikhuluma ngehealth. Order, bekunene. Bekunene. Mani Mlangeni, mani, mani Nkosi. Anibinze bekunene, sihloniphane ukuze nimuve kahle. Funa sibinze so that nawe uma uta la utokhuluma sitekulalela, sitawubinza la kuwe. Chubeka, Nkosi. Bekunene, buhlungu behealth, buhlungu bekuhambelwa abantu ngoba kude imithi. Thina sinabogogo lasebashonele ngoba bekude amaphilisi. Ngiyathemba nawe kukhona lo walahleka. So kumqoka ukuthi ilungiseke lendzawo le. Ilungiseka ngekuthi kususwe ubuke the supply chain la kuhulumende, ukhokhe ngala secondary suppliers, hulumende athathe athenge ku manufacturers, alethe la, sikhweshise labantu labalamkhathini. Lokho kungasita ukuthi singalahlekelwa timali, singalahlekelwa bantu labamqoka, singalahlekelwa ngiloko lesikudzingako. Nako lengakukhulumisa kuhulumende, ngibatshele ukuthi asikwende. Ngiyathemba ukuthi lokho masingenda lokho singaqhubeka siyembili. Nkosi bayethe wena wafakathi. Ungambuki. Hayi, ngifuna mina ukuthi akusukutwa.